emizweni yami bonke Nkosi angenze njengoba bengithumela ukuthi ngibingelele nje bazalwane kodwa ngangale kwenye indawo kwathi awukwazi umzalwane uvela ubingelele uhlale phansi kodwa kuba khona lokho iphoshinyana encane yezwi oyikhululayo ukugqugquzela nomuqinisa wafowenu in my heart nje bazalwane kukhona lelithi bonke abamamkela wabapha amandla ukube babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Kunento engiunderstandayo leyo ukuthi kuzo zonke izimo ngoba usuwamkela uJesu awusafana nabanye abantu kodwa uba umuntu onamandla ngaphakathi kuwena. Kunezimo esikehlangane nazo. Mehlangana nezimo asigijimi kamhlaba yalingana asigijimi bomama abaziwayo ukuthi bayasiza kodwa sivele siactivate amandla ngoba unamandla esaphiwa wona njalo maqhamuka usathane methi uzoqeda ngempilo yethu asilande ezinye izinto kodwa sivele sehlisa amandla kaNkulunkulu uma isinto usathane mehlasela elethi izinto phezulu kwempilo yethu nathi sidonsa lokhu uNkulunkulu asinikeze bona ukusithembisile ukuthi kungamandla kaNkulunkulu kunezimo emele ngabe ziyasitoba kunezimo engabe ziyashaya